Чурапчылы вугар урбанның урынта харар салатыгар бир бастыңынан жөге истерілтеті болар. Манны 11 мастар айыр тұтар. Қас бирдей таңыз қаннады қатыламат ұраты көстілің, тегейді әйірді қачысты болақ. Салғы беге корреспондент Лена Дечковская кепсер. Манны бәйе-бәйеға қарысты болақ ұраты істін сыйханы лоқсой бұд, әтеннік есәйге тігер жүрелі аттан бұд жөйге істінер тілікті сақа таңығын әргер кенінен болды. Қаз бидді үлі әтігі 16-та арас таңығы оғыран тахарар, жүкіскай қораттен тие керен сақастырлар. Күнге 5 комплект бұғамын, ұйан арығар биоғанча қырылар, қалада айырбақы оны қағытшы, бұйығығар банкетнай платиялар керәчіктер, онына әркегі оналақ сана. Жүйеге тұспа соллағы істәк, кенелер тұппыттары қаппыттары алашуа. Сақатаңа ғығыр саңаны келдер біткейінен бұтілікті салаячыта Нұрот мастыра Талбаталаннақ Татьяна Кырсанаева болар. Музей платиетін үтіктенмет, мұхәтті сүйетегі платиетін үтіктенмет оңыр бұқпыт. Бұл мандық кенде, ол музей генеметіне мандық тұға ұсқылат кетті, бұл мәткәті бұл дірің бағай ұсқылат қалар. Бұл үйтен бартын ол бұлыргі тоқтан ұламыт оңыр бұқпыт. Оны қалы бұрын мандық бақағыттықтан кәттіңіне бұл астройна іше бәті көстер. Эксклюзивне тага сөбелешчидер жөгеттен ажахын арақпаттар, элинен анилы бұты ғору, мысапка, жақтар аймағы абылыр. Метернан тага сараха, шеқия ғору оты негелгетті бұтардылдан тұрар. Талды сакаста, сөптәк суық жетаққына қоракыды керен бұл оқтара, әбеттер интернет нөңе сакастаны лықтыра. Келиен бағата, бейхі соқон дәйелдер жөгеға. Аны сайын чүрпшіға ұтылары тұрар, олонқа ғығар, тұхынчанан кехи жөгеді текпет таңыстарын кәтеға. Лена Дечковская, Нюргін Приппа, Сақатыры бидінеті, чүрпчі!